kasih teman-teman yang telah berkenan meluangkan waktunya mengisi di questioner yang beberapa waktu lalu saya posting di tab komunitas. Mari kita ngobrol lebih lanjut. Saya pun sama belajar dari tutorial-tutorial itu. Efektif kurang lebih satu tahun. Sebelumnya ya semuanya sendiri. Gitu. Oh, yang bikin upload, bikin upload itu aja. Rata-rata kan berangkat seperti itu. Namun belakangan ada beberapa yang saya perhatikan ya. Ini pencermatan saya, ya, sudut pandang saya. Mudah-mudahan ini mewakili sebagian besar teman-teman. Agar terhindar dari tutorial untuk melantur, mengumbar janji-janji yang terlebihan. Sebenarnya bisa dilihat dari tamel gambar kecil dan judulnya. Sama sekali tidak masuk di akal ciri yang sangat menonjol tampak sering kesulitan mendapatkan ide konten sehingga gemar mengintip dari channel lain yang satu tema terutama dari channel-channel youtuber pemula tampaknya kebiasaan ini menjadi menu favorit untuk membuat konten-konten berikutnya yang lebih menonjolkan kepada bantahan agar semakin hot dibumbui bumbu janji-janji berlebihan is oke okay. namun pertanyaannya di mana letak kreativitasnya kalau ujung-ujungnya hanya membahas konten channel hidup kecil <tentu, tentu lebih terkesan hanya berorientasi kepada kekhawatiran berkurangnya jumlah penonton pada videonya kebiasaan itu terus menerus Mengemas, memoles, menyajikan dalam situasi dan kondisi tertentu yang tepat, mengkondisikan agar penonton terbuai, mengarahkan tidak perlu melalui proses yang semestinya, mendingan ambil jalan pintas. Nah, ini kan namanya ngelantur. Kalau saya melihatnya, ini ngelantur. Anehnya, hari ini masih ada yang percaya sering membanggakan video videonya sendiri yang memiliki penonton banyak bahkan ribuan penonton demikian juga kurang lebih melakukan yang sama untuk channel channel crew-nya. karena keberadaan channelnya sudah lama sehingga telah memiliki pekal puluhan ribu subscribers tentu sangat paham dengan posisinya jauh lebih mudah mengkondisikan youtuber youtuber pemula yang baru lahir Efeknya youtuber-youtuber penular jadi malas berpikir, malas berkreativitas, lebih menyukai jalan pintas karena belum tahu pada gilirannya kecewa wajar saja ya karena belum tahu sebelumnya. Apakah ini asumsi teman-teman ya, bisa kocek cek cara termudah ya cukup mengamatinya saja. Saya bergabung itu dari bulan November 2020. Berarti sekarang memasuki tahun ketiga dan belum mendapatkan status monetisasi di YouTube. Justru ini yang menjadi dasar motivasi saya untuk berbagi kepada teman-teman YouTuber pemula. Saya sampaikan apa adanya versi saya dari sisi sudut pandang sendiri. Kemungkinan besar mewakili teman-teman yang berpikiran sama, yang selama ini lebih memilih dia. Tidak apa-apa, itu tidak ada masalah buang jauh-jauh teman-teman pengaruh itu karena jelas kontra produktif. semua terserah teman-teman namun yang perlu diingat jalan-jalan pintas itu berpotensi besar untuk membangun itu sebelum waktunya karena tidak memiliki pondasi yang kuat untuk keperluan jangka panjang tidak memaksa teman-teman untuk mengikuti cara pandang saya Selamat memilah dan memilih dengan teliti terhadap channel tutorial YouTube. Perlu dipertimbangkan tidak hanya melihat jumlah subscriber dan jumlah penontonnya pada sebagian besar videonya, namun coba lebih teliti konten-kontennya arahnya kemana. Jelas, tutorial YouTube melantur arahnya jalan pintas, teman-teman. Selamat memilah dan memilih channel tutorial YouTube. Terutama untuk teman-teman yang senantiasa berpikir lebih realistis. Dalam berjuang meraih monetisasi. Semangat berkarya. Semoga ini bisa membantu. Sampai bertemu lagi di video berikutnya. <tuh>